Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kali kenal, perasaannya biasa aja. Gak ada pesan apa-apa sih, cuma bingung aja sama gerak-geriknya. Ternyata gak bisa lihat toh. Terus apa ya, waktu kamu menyatakan suka, perasaannya bingung aja. Kok punya pacar tapi nembak cewek lain? Jangan-jangan playboy nih. Terus waktu kamu maksa minta jawaban, puyeng juga sih. Habis maksa banget, sementara statusnya belum jelas sama ceweknya. Waktu Lina terima itu karena pendapat teman, katanya jalanin aja sambil diteliti, dilihat-lihat. Kalau ternyata masih sama ceweknya, ya udah mundur aja, ya kan? Namanya playboy deh kalau kayak gitu. Nah, sekarang sih masih ngeliat. Terus kalau soal ngejalaninnya, sampai saat ini sih ya jalanin aja dengan baik. Tapi ya itu harus sesuai dengan etika dan aturan agama. Kalau sekarang perasaannya sampai sekarang nih, ya kadang sayang, kadang sebel, kadang kesel, kadang kesian, tapi kadang-kadang ingin banget doain terus tiap hari biar cepat sembuh. Ya dengan harapan kalau sembuh bisa menjadi lebih baik lagi. Kalau menjadi lebih baik lagi, nanti tambah sayang deh. Rencana untuk segera menikah itu ya mungkin satu, didoain aja biar cepat sembuh. Yang kedua, mudah-mudahan dipertemukan satu cara untuk mendapatkan penghasilan yang halal, mudah, berkah, banyak. Untuk ngejalanin kedepannya, diusahakan sekuat tenaga, itu dengan kejujuran, saling menyayangi, saling menghormati, saling mengingatkan, tapi mengingatkan dengan cara yang baik. Terus saling sabar, saling ngalah. Harapannya sih, harapan kedepannya mudah-mudahan itu satu, mudah-mudahan bisa cepat sembuh. Kalau sembuh bisa
mudah-mudahan bisa menambah ilmu agamanya, akhlaknya jauh lebih baik dari sebelumnya. Bisa belajar agama lagi, baca Quran, baca buku. Terus kalau belum sembuh, yang terpenting itu bisa perbaiki dirinya dulu aja menjadi lebih baik dari segi karakternya, sifatnya. Terus gak suka maksa-maksa orang, santun sama orang tua. Terus cara berpikirnya juga diperbaiki menjadi lebih baik lagi. Dan ku harap kau yang jadi cinta. Cara berpikirnya jadi lebih baik, positif. Ya intinya sih mau terus belajar untuk menjadi pribadi yang berkualitas, menjadi pemimpin yang berwibawa, sabar, terus bermanfaat bagi banyak orang, berakhlak mulia dari sikap maupun lisannya. Insya Allah hidupnya berkah, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Oke, gitu aja ya. Sayang, cinta, mami. Mudah-mudahan puasanya pol, sholatnya pol, nggak ada yang bolong setiap harinya. Lisannya makin terjaga, makin takut sama Allah. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.